Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant. Mae 2 ran i'r gwasanaeth y bore yma. Bydd y rhan gyntaf yn canolbwyntio ar themau yr ail sul yn hymor y deyrnas, sef paratoi a bod yn wyliadwrus rhag cwsg ysbrydol a bod yn barod am ddyfodiad Iesu Grist a'i deyrnasiad fel tywysog heddwch yn ein byd toredig a tywysog tangnefedd yn ein bywydau. Bydd yr ail rhan o'r gwasanaeth yn canolbwyntio ar sul y cofio, a'n gweithred ni, a fyddai fel arfer yn digwydd o amgylch y gofeb goffan yr eglwys, o gofio am bawb a fu farw o ganlyniad i'r ryfel, a gweddio am heddwch, ac ymrwymo ein hunain o'r newydd i waith heddwch heddiw. Ond llifed barn fel dyfroedd a chyfiawnder fel afon gref. Deithom ynghyd fel teulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, i offrymu mawl a diolchgarwch iddo, i wrando a derbyn ei air, i ddwyn ger ei fron anghenion y byd ac i geisio ei ras, fel trwy ei fab Iesu Grist, y gallwn gyflwyno ein hunain i'w wasanaeth. Codwn ein dwylo, codwn ein lleisiau, codwn ein cylonau, codwn ein bywydau. Chwilia ni, o Dduw, a thyrda ni yn ddyfnach, i gyfiawnder dy air adfywiol. Galw ni, o Dduw, i wybod mwy am fywyd, mae dy air di yn fywyd, fel y gallwn ganfod bywyd gyda'n gilydd. Llawen hawn yn dy wahoddiad difeth, i ddathlu a derbyn dy groeso. Amen. Cyffeswn ein pechodau wrth ein tad, a cheisio ganddo, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Pan na fyddwn yn mynd ag olew caredigrwydd i'r rhai sydd mewn loes. Dad, maddau ni. Pan na fyddwn yn mynd ag olew anogaeth i'r rhai sy'n ddigalon. Dad, maddau ni. Pan na fyddwn yn mynd ag olew cyfeillgarwch i'r rhai sy'n unig. Dad, maddau ni. Pan na fyddwn yn mynd ag olew gobaith i'r rhai sy'n anobeithio. Dad, maddau ni.
pan na fyddwn yn mynd ag olew'r efengil i'r rhai nad ydynt yn ei glywed. Dad, maddau ni yn enw Iesu. Amen. Duw ein tad, yr hwn sydd wedi cymodi'r byd ag efo'i hun, trwy Iesu Grist ein harglwydd, ac sy'n maddau pechodau pawb sy'n wir a difeiriol, a fyddeo i chwi a chryddhau o'ch holl pechodau, a chyniatau chwi ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Y colect ar gyfer yr ail sul yn hymor y deyrnas. O llalluog dad, dewyllus i'w adfer pob peth yn danwyl fab, brenin pawb. Lliwia galonau y meddyliau pawb sydd mewn awdurdod, a dŵg deuluoedd y cynhedloedd a wahanwyd ac arhwygwyd gan anrhaith pechod, i fod dan ei lywodraeth gyfiawn a thyner ef, cyniata hyn mwyn dy fab Iesu Grist i'r hwn gyda thydi ar ysbryd glân, y bordeirnas y gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr Amos, Pennod 5. Gwau y rhai sy'n deheu am ddydd yr arglwydd. Beth fydd dydd yr arglwydd i chwi? Tywallwch fydd, nid goleuni, fel pe bai dyn yn dianc rhag llew ac ardd yn ei gyfarfod. Neu'n cyrraedd y tŷ a rhoi ei law ar y pared, a neud yn ei frathu. Ond nid tywallwch fydd dydd yr arglwydd, ac nid goleuni, caddig heb lygedyn golau ynddo. Yr wyf yn cysau, yr wyf yn ffieiddio eich gwyliau. Nid oes i mi bleser yn eich cynulliadau crefyddol. I chwi aberthu i mi boeth o ffrymau a bwyd o ffrymau, ni allaf ei derbyn, ac nid edrychaf ar eich offrymau hedd o'ch anifeiliaid bras. Ewch a sŵn eich caneuon oddi wrthyf, ni randawaf ar gainc eich tylynau, ond llifed barn fel dyfroedd, a chyfiawnder fel afon gref. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef, a'r
pethau hyn yn ychwaneg roer I chwi. Halleluia, halleluia. Halleluia, halleluia. Halleluia, halleluia, halleluia. Nid ar farran unig byw dyn, ond ar bob gair. Law o enau Duw ei hun, halleluia, halleluia. Halleluia, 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 halleluia. Y pryd hwnnw bydd teyrnas nefoedd yn debyg I 10 o enethod a gymeroedd I lampiau yn mynd allan I gyfarfod ar priod fab. Yr oedd 5 ohonynt yn ffôl a 5 yn gall. Cymerodd yr ei ffôl ei lampiau ond heb gymryd olew gyda hwy. Ond gymerodd yr ei call gyda'i lampiau olew mewn llestri. Gan fod y priod fab yn hwyr yn dod aethant I gyd I hepian a chysgu. Ac ar ganol nos daeth gwaedd. Dyma'r priod fab, ewch allan i'w gyfarfod. Yna cododd y genethod hynny I gyd a pharatoi ei lampiau. Dywedodd yr ei ffôl wrth yr rhai call. Rowch I ni beth o'ch olew, oherwydd mae'n lampiau ni yn diffodd. Atebodd yr ei call. Na, yn wir, ni fydd digon I ni ac I chwythau. Gwell I chi fynd at y gwerthwyr a phrynu peth I chwi eich hunain. A thra oeddent yn mynd I brynu'r olew, cyrhaeddodd y priod fab, ac aeth y rhai oedd yn barod I mewn gyda gefyr wledd briodas, a chloiwyd y drws. Yn ddiweddarach, dyma'r genethod eraill yn dod ac yn dweud, Syr, agor y drws I ni. Atebodd yntai, yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid wyf yn eich adnabod. Byddwch wyliadwrus gan hynny, oherwydd ni wyddoch na'r dydd na'r awr. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw, a'i gyfiawnder. Ar pethau hyn yn ychwaneg roer I chwi, halleluia, halleluia. Halleluia, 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 halleluia. Gofynwch ac fe roddir I chwi, ceisiwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir I chwi, halleluia, halleluia. Halleluia, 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 Ac ar ganol nos daeth gwaedd, dyma'r priodfab, ewch allan i'w gyfarfod. Y 6 adnod o'r 5 bennod ar 20 o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew. Faint o amser ydych chi'n ei rhoi I baratoi? Yr ateb i'r mwyafrif ohonom fyddai, mae'n dibynnu'n llwyr ar y digwyddiad neu'r achlysur. Y gwir yw, os ydym yn gwneud rhywbeth am y tro cyntaf, yr ydym yn dueddol o dreulio llawer mwy o amser I baratoi na phan fyddwn yn gwneud rhywbeth am y canfed tro. Mae'n profiad yn deall o'n gallu gyflawni tasg yn helpu ni roi digon o amser I baratoi ar ei chyfer. Yn ogystal,
mae'n dibynnu'n llwyr beth yw ein rhan yn y digwyddiad. Os ydym ni'n gyfrifol am ei drefnu, yna mae angen i ni wneud llawer mwy o waith paratoi na'r un sy'n troi lan i fwynhau y digwyddiad. Mae paratoi yn rhan o bob agwedd o'n bywydau, ac mae paratoi'n ofalus ac yn drylwyr yn sicrhau bod pethau'n mynd yn hwylus ac yn ddidrafferth i ni. Os daw rhywbeth yn isgwyl i amharu ar y trefniadau, yna mae modd mynd i'r afael ag ef heb fawr o drafferth, oherwydd bod popeth yn ei briod le. Y mae diffyg paratoi i'r gwrthwyneb yn gallu arwain at bob math o drafferthion yn isgwyl a straen diangen sy'n amharu ar fwynhad yr achlysur. Maen nhw'n dweud, diffyg paratoi fethu. Mae'n ddywediad diflewyn ar dafod sy'n pigo'r cydwybod ychydig. Nawr, gadewch i ni gymryd delwedd y briodas fel yr un yn y ddameg sydd o dan sylw y bore yma. Mae gwaith rhyfeddol ynglwm â pharatoi ar gyfer priodas mwyn sicrhau bod pob elfen yn plethu'n ddestlist gyda'i gilydd i greu dwyrnod arbennig. I'r rhai sy'n ei threfnu, mae'r rhestr o bethau sydd angen ei trefnu a'i paratoi bron yn ddiddiwedd. Dillad, blodau, trefn y gwasanaeth, cerforiaeth, pwy i wahodd, bwyd ar gyfer y wledd ac yn y blaen. Mae chydig o waith paratoi hyd yn oed i'r gwesteion. Does dim modd troi lan i briodas yn waglaw ac yn eich dillad pob dydd. Mae angen meddwl am beth i wisgo, gwisg newydd ar gyfer yr achlysur, neu a fydde gwisg sydd eisoes yn y wardrop yn gwneud y tro. Os angen gwisgo het neu beidio. Wedyn, mae angen meddwl am anrheg a cherdyn. I bawb sy'n rhan o'r briodas, mae angen ychydig o waith meddwl a gwaith paratoi mwyn i'r dwyrnod fynd rhagddo yn ddidrafferth ac mwyn i bawb deimlo'n cyffyrddus a mwynhau'r achlysur. Yn ein dameg y bore yma, diffyg paratoi gan 5 o'r gynethod sydd wedi troi achlysur o lawenydd mawr yn achlysur o dristwch iddynt. Pan cyrraeddasant y wledd, fe welsant bod y drysau wedi eu cau ac nad oedd mynediant iddynt i'r wledd. Roeddent wedi colli eu cyfle, am nad oeddent wedi paratoi yn ddigonol. Mae rhywbeth digon anghysurus am ddameg y 10 geneth. Mae rhywbeth yn hynod o derfynol am y diweddglo pan mae'r 5 meneth ffôl yn cyrraedd y wledd ac yn dweud ac yn erfyn o'r tu allan, Syr, agor y drws i ni. A'r priodfab yn ateb, yn wir rwy'n dweud wrthych, nid wyf yn eich adnabod. Mae'n gadael i ni deimlo'n ychydig yn anifyr. Yn ôl un ddehareb Iddewig, nid yw drws a geiwyd yn hawdd ei agor. Ac wrth gwrs, dyna yw diben y ddameg hon. Bwriad Iesu wrth ei hadrodd oedd rhoi ysgytwad bach i ni gyd, un cadw ni rhag syrthio i drymgwys gysbrydol, un cadw ni'n effro ac yn wyliadwrus mwyn bod yn barod i gyfarfod â'r priodfab. I'w wrandawyr gwreiddiol Iesu, bydde'r ddelwedd o'r briodas yn y ddameg hon wedi bod yn hollol ddealladwy iddynt, ond nid i ni, mae angen ychydig o esboniad arnom i ddeall y ddameg, ychydig o gefndir, gan fod ein harferion priodasol yn dra gwahanol i'r rhai a geir yn y ddameg o dan sylw. Yng nghyfnod Iesu, byddai gŵr a gwraig yn diweddion gyntaf, a bydde'r cyfnod diweddion para am oddeutu blwyddyn. Ar ôl i'r cyfnod diweddio ddod i ben, bydde'r priodas ei hun. Bydde'r briodas yn cynnwys gwledd fawr a llai bara rhai dwyrnodau. Dim ond ar ôl i'r wledd orffen y bydde'r par yn briod. Bydde'r briodas yn dechrau gyda'r priodfab yn mynd i dŷ ei briodferch i'w chyrchu i'r wledd. A dyma'r olygfa cawn ni yn y ddameg hon. Dyma ddechrau'r seremoni priodas, y briodferch, ei theulu a'i morynion yn aros i'r priodfab gyrraedd ac i'r briodas ddechrau. Gwaith y 10 geneth hyn, y morynion priodas a'i lampiau ynghyn, oedd tywys yr orymdaeth trwy'r strydoedd i'r lle oedd y wledd yn cael ei chynnal, gan mai yn yr hwyr bydde'r briodas yn dechrau.
Fel heddiw, yr oedd yn fraint fawr cael bod yn forwyn mewn priodas ac yr oedd y gwaith yn bwysig iawn. Pwy bynnag oedd yn rhan o'r orymdaeth oedd yn cael ymuno ar wledd. Unwaith y byddai pawb yn cyrraedd y wledd, byddai'r drysau yn cael eu cael i atal unrhyw un nad oedd wedi derbyn gwahoddiad rhag cael mynediad. Yn ein traddodiad ni, y mae hawl gan y briodferch i gyrraedd yr eglwys yn hwyr, ond nid yn rhy hwyr, mae synwyr i bopeth. Ond yn traddodiad y dwyrain canol, y priodfab sydd yr hawl i gyrraedd yn hwyr. Ac yn y ddameg hon, mae'r briodfab yn hwyr iawn. Aeth awr ar ôl awr a dim sôn amdano. Mor hir oedd yr oedi nes y dechreuodd bawb hepian cysgu, a 5 geneth gall a'r 5 eneth ffôl, a thra oeddent yn aros ac yn cysgu, roedd yr olew yn ei lampau a roeddent yn ei hangen i dywys yr orymdaeth i'r wledd yn araf deg yn pallu. Nid oedd bai ar yr un ohonynt am syrthio i gysgu, roedd hi'n hwyr ac roedd y cyfnod o aros yn un hir. Be wyddom ni gyd mor ddiflas yw'r profiad o aros, yn enwedig pan nad oes sicrwydd pryd fydd y cyfnod aros yn dod i ben. Mae'n debyg iawn i'n profiad ni wrth i ni aros am ddiwedd Covid. Does neb yn gallu dweud pryd fydd hynny a bywyd yn dychweled i normal. Mae'r aros yn flinedig. Mae'n cymryd egni emosiynol ac yn ymal deimlwn yn ddi-wmff a di-ymadferth heb y gallu i gynllunio ar gyfer y dyfodol. Hawdd yw syrthio, i syrthni a hyd yn oed trwmgwsg ysbrydol. Efallai deallwn i brofiad y 10 geneth yn fwy eleni nag unrhyw flwyddyn arall. Hir pob aros, anodd pob aros. Ond daeth y floedd, ar yr awr fwyaf annisgwyl, pan oedd pawb yn cysgu'n braf yng nghanol nos, dyma'r briodfab, ewch allan i'w gyfarfod. Ar ôl yr hir aros, dechreuodd y cyffro mawr gyda'r genethod i gyd yn dihuno eu cwsg a bwrw ati i drwsio a'i lampau. Roedd y 5 geneth gall a oedd wedi paratoi trwy ddod â digon o olew i ail-lenwi lampau yn barod i gyfarch y priodfab, ond am y 5 geneth ffôl nad oeddent wedi paratoi'n drylwyr a heb fod â digon o olew i ail-lenwi ei lampau, roeddent mewn trafferth fawr. Iddynt ofyn am olew gan y rhai call, roedd ganddynt hwy ddim digon i'w rannu. Nid bod yn anghyredeg nac yn anrhegarog oedd y 5 genedd gall. Efallai petai modd iddynt rhannu, buasant wedi gwneud hynny'n ddirwgnach, ond oedd dim digon o olew ganddynt i bawb. A dyma ni'n gweld gwirionedd anghysurus arall yn y ddameg hon. Tra bo modd i ni roi ein hadnoddau, tra bo modd i ni roi ein hamser i eraill yn ôl yr angen ac yn ôl ein gallu, eto nid oes modd i ni roi ein ffydd i eraill a'i defnyddio, yn fwy nag y gallwn ni roi ein cymeriad i rywun arall a'i ddefnyddio. Mae'n rhaid i ni gyd feithrin ein ffydd ein hunain. Mae'n rhaid i ni gyd feithrin ein doniau ysbrydol ein hunain. Does dim modd benthyg yr rhain gan eraill. Ein ffydd, ein cariad, ein gobaith, ein dyfalbarhad sy'n cadw'r fflam yngyn ac yn rhoi llewyrch i eraill. Ond mae'n rhaid i ni feithrin yr rhain drosom ein hunain, trwy'n ein hymroddiad i weddi, addoliad a darllen y myfyrio ar air diw a gweithredu mewn cariad. Heb i ni ymrwymo i'r gwaith hwn, i'r ddisgybleth hon ac i'r deletswyddau hyn, yn gyflym mae'r olew yn ein lamp yn pallu a fflam ffydd yn araf ddiffodd. Neges anghysurus y ddemeg hon i ni, yw ein atgoffa'n bod fel unigolion o fewn cymdeithas ffydd yn gyfrifol am sicrhau bod gennym ddigon o olew i gadw'r fflam ynghyn, fel pan ddaw y priodfab Iesu Grist y byddwn yn barod i'w gyfarfod. A'r gwir yw, ni wyddom yr awr na'r dydd, na chwaith ym mha fodd y bydd yn dod, oherwydd daw Iesu atom ar ber yr undod bywyd mewn amryw ffyrdd. Yng ngeiriau un diwynydd, y mae'n dod atom trwy ei air, yn addoliad a chymdeithas ei eglwys, yn istawrwydd gweddi, trwy ddylanwad person arall, trwy brofiad o drwedigaeth ysgytiol
yngwewyr ar gyfwng ysbrydol. Ein gwaith ni yw paratoi a sicrhau bod gennym ddigon o olew ffydd i fod yn barod i gyfarfod ag ef pan ddaw atom, a'i adnabod ef fel ein cyfaill a'n gwaredwr Iesu Grist, yr un sydd yn dod a chyfiawnder a heddwch i'r byd, a myddeiant a thangnefedd i'n bywydau. Amen. Yn nerth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, tywysog tangnefedd, gweddiwn ar y tad. Am y tangnefedd sydd o ddichod ac am iechawdwriaeth pawb, gweddiwn ar yr arglwydd, gwrando ein gweddi. Am heddwch yr holl fyd, am les eglwys sanctaidd Duw ac am undeb pawb, gweddiwn ar yr arglwydd, gwrando ein gweddi. Dros weinidogion yr holl eglwys, ar iddynt gyflawni ei gweinidogaeth a chalon dda ac a chydwybod bir, boed i fflam ein ffydd, gobaith a chariad ni oll, lywyrchu'n llachar yng nghanol tywyllwch ein byd. Gweddiwn ar yr arglwydd, gwrando ein gweddi. Dros lywodraethwyr ein gwlad, a phawb mewn awdurdod, dros yr rhai sy'n disgwyl am gyfiawnder, dros yr rhai sy'n disgwyl am ddiwedd i ryfel, dros yr rhai sy'n cario creithiau gwrthdaro, a thros bawb sy'n gweithio dros heddwch yn ein byd. Gweddiwn ar yr arglwydd, gwrando ein gweddi. Dros y claf, y dioddefus yr unig a'r trist, dros bawb sydd mewn ysbyty, cartrefi gofal neu yn eu cartrefi eu hunain, dros bawb sy'n pryderu am gar sydd yn yr ysbyty ac sy'n methu bod gyda nhw yn ymyl y gwely. Gweddiwn ar yr arglwydd, gwrando ein gweddi. Ar i ni, gyda'r holl weision a'i gwasanaethodd ef yma ac sydd yn awr yn gorffwyso, gael mynd i mewn i gyflawnder a'i lywenydd di-derfyn. Gweddiwn ar yr arglwydd, gwrando ein gweddi. Nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am ithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol,
a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Jorgna vin offerin dy hedd, lle boca sy'n ebdofath gariati, a lle bod agrau gadim bod a gwen, cyfannu'r holl raniadau boed i mi, o argwyddiw na dim geisio dim, gan eraill eithir roddi boed i mi, na boed i'm hawlio dim i mi na byd, ond rhoi eraill fy fomraint o hyd. Iorgwna fi'n offeryn dy hedd, lle bo amheuaeth boed i'm ddangos ffydd, a lle bo gofid ofath o baith di, i dwyllwch boed i'n dod â golau ddydd. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galwn blant i ddiw. Byddwn fel arfer yn ymgynnull o flaen y gofeb goffa yn Eglwys Dewi Sant, y sgrin bren gain, ac arni mae enwau dros 100 o ddynion a syrthiodd ar faes y gad yn ystod y rhyfel byd cyntaf wedi ei naddu arni. Bu'r dynion hyn a'i deuluoedd yn byw ymhlwyf Sant Andreas o amgylch yr eglwys. Byddwn fel arfer yn cadw 2 funed o dywelwch cyn gosod torch ar y gofeb. Nid yw'n hawdd cadw 2 funed o dywelwch ar bodlediad, felly'n cynorthwyo ni yn ein gweithred o gofio, cawn cyflwyniad a baratwyd gan Mair a Gwyn o'i ymweliad a Coed Mymets. Coed Mymets oedd nod, y ddeunawfed adran ar hugain Gymreig. Ymosodwyd ar safleoedd yr Almaenwyr yn y goedwig rhwng y 7fed a'r 12fed o Orffennaf 1916. Rhwystrwyd y milwyr Cymreig rhag cyrraedd y goedwig ar y diwrnod cyntaf gan ynnau peiriant y gelyn. Dros y 5 diwrnod bu brwydro ffyrnig a cholledion enbyd, ond llwyddwyd i glirio'r gelyn o'r goedwig erbyn y 12fed o Orffennaf. Lladdwyd neu anafwyd tua 4,000 o filwyr yn ystod yr ymosodiad.
Ymgyflwynwn ein hunain o'r newydd i wasanaethu Duw a gwasanaethu ein cyd-ddynion, i gynorthwyo, calonogi a chysuro eraill, a chefnogi'r sawl sy'n llafurio i ymgeleddu'r anghennus ac i geisio heddwch a ffyniant i'r genhedloedd. Arglwydd ein Duw a'n tad, a ddynedwn dy wasanaethu di ar holl ddynol ryw yn achos heddwch, o gyflawni anghenion a lleddfu dioddefiadau pobl, clod i thenw di. Arwain ni ath ysbryd, rhoi ni ddoethineb, rhoi ni wroldeb, rhoi ni obaith, a chadw ni'n ffyddlon yn awr a hyd byth. Amen. Bydded i Grist y brenin eich gwneud yn ffyddlon a chrif i gyflawni ei ewyllus, a'ch dwy'n i deyrnasu gydag ef yn ei ogoniant. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, y fôn eich plith, ac edrygo gyda chwi yn wastad. Amen.